they control to make sake from upstairs to use kai, like it's a big like a stick. で昔はこの板がなくて、はい、この針おだけだったんで。In the past, no floor. Yeah, just the sake makers used how can I say the important life save rope. Just only the. Yeah, it's a big wooden structure. Yeah. No floor. この仕込んでる時っていうのがガスがすごく発生していて、危ないですね。二酸化炭素がもうガス、発酵ガス、炭酸ガス出てるんで、落ちてしまうと即死になってしまうので、みんなに私も本土の方に修行するところに、もし目の前で誰か落ちても絶対助けたらダメです。一人もし落ちた時にこう助けに行くと自分もやられちゃいますからね。3人タンクで亡くなったことが昔助けようとして1人落ちて助けようとしてまた1人落ちて2人落ちたのを助けようとして3人落ちて亡くなったことがあるので、まあ、気をつけて仕込まないと。Yeah, so fermentation process is very dangerous because contain a lot of CO2 gas. Yeah, and sometimes people die because if people breathe the gas, so soon pass out and easy to die. Very dangerous. That's why the sake makers always use life rope. Yeah. Very dangerous job. そうですね。That's why we appreciate and drink. That's what. Yes. 日本酒がワインとかと違うのは、ワインはもう果汁をそのまま絞って酵母添加するだけなんですけど、日本酒は一度お米を糖に変えないといけないんで蒸したり、あと麹でその蒸したお米を溶かすっていう作業が入ってくるので、他と違ってちょっと手が込んでて、で日本酒っていうのは日本の神様が昔からすごく好きなお酒が好きっていうことで清酒、国酒、日本酒は国酒とされて、神様にお祭りとかどこも全国でやってて、昔の神話とかにもお酒は付き物なんで、おみきとか献上するっていうことで、残していかなあかん大事なお酒です。ここに来たら皆さん日本酒をずっと飲んで全国の日本酒を飲み歩いて楽しんでください。Yeah. So she explained what really long first part. Yeah, so sake is a really important drink because ancient from in the past the Japanese god favorite drink was sake. That's why sake makers really take care to keep the culture, sake making culture, and なんか重要なこと言ったんですよね。最初なんかね、最初にこれいいなと思って何清酒のこと？清酒のちょっと前。ワインと。ワイン。And Japanese sake is more processed if compared with wine. Because the grape is already sweet, but sake made by rice, but rice is not sweet. So that's why I put koji. It's a kind of malt, and make it sweeter and ferment. So a bit more processed. So that's why really and the people keep traditional. And nowadays, big factory just make sake easy way. So that's why like this small sake brewery try to keep tradition and keep good quality taste sake. So she said, please enjoy Japanese true sake. Yeah, exactly. ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあこの下ちょっと覗いてもらって、浮桟橋って試飲はされますか？はい。浮桟橋で試飲を。素晴らしい。いや
there is a float on the, you can see from the window. This factory has a float, and she offered us to taste sake on the float. Yeah. Let's go downstairs and see sake big barrel and